Notr-Dam-de Paride olğan yanğın toqtatıldı. Fransız qurtarıcıları bildirgenine köre, yanğın yeñildi, artıq sıcaq yapılar suvutıla. Binanıñ yanındaki meydanda Paris sakinleri kilseniñ saqlanılması içün ibadet ete. Prezident Emmanuel Makron Notr-Dam yañıdan tiklenecek dep söz berdi. Parij prokuraturası yanğın sebebinden taqiqat açtı. Notr-Dam-de-Pari yanında ibadetler bütün gece devam etti. Kilse yanındaki soqaqlarda biñlerce insanlar aqşamdan dünyada eñ belli kilselerden biriniñ qurtarılmasını izlediler. Onı yılda 13 biñ insan ziyaret ete edi. Pek yorğun ve keyfsiz edim. Bu haberni eşitken soñ çoq ağladım. Aqşam saat sekizde yanında ayaqmaşnanen keçkende o tarafqa baqmadım bile, o qadar çaresiz alda edim. Qule yerinde tam üstünde teşik, yanğın divarları ve tarihiy binanıñ resimlerini yoq etti. Ateş hazinege yetmedi, yanğıncılar bazı resimlerni qurtarmağa istedi, amma büyük resimlerni divarlardan ayırıp olamadılar. Ateşni tek gece saat üçke yaqın toqtatıp oldılar, em de yanğınnı uçaqtan söndürmege mümkün olmağanı vaziyetni mürekkepleştirdi, uçaqlar altı tonna suv tüşüre, bu ise binanı tolusınen boza bilecek edi. Ateş çañ qulesine yetmedi, bundan ğayrı on üçünci asırdan berli turğan tikemli çember de sağ qaldı. Kilseniñ ğayırdan tiklenmesi on yıl süre bilecek. Alors je vous le dis très solennellement ce soir. Sabır etmelimiz, çünki bu şuranı 800 biñ yıl evelsi qurdıq, asırlar devamında onı eyiliştirdik ve inkişaf ettirdik. Eminim, beraberlikte onı ğayırdan tiklermiz. Notr-Dam kafedralı Ğarbiy Avropanıñ 10 biñ eñ eski gotik kilseleri cedveline kire. İbadethane on ekinci asırda quruldı, on doquzıncı asırda restavratsiya keçirip, qulle quruldı. Şimdi de ibadethane restavratsiyada edi. Bazı versiyalarğa köre, tam bu işler yanğınğa ketirdi. Resmiy sebebini taqiqat belgileycek. Parij prokuraturası yanğın sebebinden mahsus olmağan zarar ketirilmesini aqqında taqiqat başladı.